Lɛeslama-k aṭas, aṭas a Mextar, s lferḥ d ameqqran i d-terseḍ ɣur-neɣ. Ar wacu? Ar tedwilt-agi-nneɣ. Tadwilt? Tadwilt, cuf le camion, lɛali. Tadwilt. Tagi d tadwilt mobile. Mobile, tettruḥu tettuɣal. Sma ça dépend anda ad tt-tafeḍ. Ça dépend anda ad tt-tafeḍ. Allah ibarek. Sma attan terreṣṣa ɣef les pneus tella. Terreṣṣa, xaṭi tkali, pas de problème, sɛa. Am tmurt ur tkali wara d acu. Les pneus tella, wissen kan melmi ad truḥ. Melmi ad teksiliṛ, ɛeṭik ṣṣeḥḥa, s teɣzi Ṛebbi. Yessem Ṛebbi. Tura mi d-tusiḍ ɛni s tedwilt, ad d-nefk kra iseqsiyen. Ad d-nefk kra les questions. Awi-d, sureg-it. Les questions. Sureg-it. Tura yaxi bien, mi d-truḥ deg ubrid, bien, d-tufiḍ ara mačči kan deg ubrid. Ça va, ruḥeɣ deg Lezzayer, deg ter dagi, mi tebɛed cwiṭ Lezzayer. Azal meqqret Lezzayer-nneɣ. Meqqret. Ti berḍba yabba. Meqqret. Ad nekcem Lezzayer. Après nufa d akubri, d akubri aṭas n ṭṭunubilat i yellan. Sɛan medden, aṭas n medden i yellan deg Lezzayer. Aṭas. Sɛan akk medden ṭṭunubilat, après nufa d akubri, yella cwiṭ n lkumbermu dinna deg Lezzayer. D ctni, yettma. Après walaɣ les bâtiments anda i tebna Fransa. Allah ibarek. Bien i tebna. Ha? Bien. Ça va, fissurint. Ça va. Axaṭer deg Lezzayer, deg tmurt-nneɣ, ur zmiren ad ɛawden lebni. D aqdim-nni kan i ttreqqiɛen akka cwiṭ, xeddmen-as les photos akken i yella zik, bac kan teṭṭfen kan souvenir. L'innovation kan. Lukan i ddrem ayen i tebna Lezzayer. Tfuk Lezzayer. Lukan i ddrem akk annect-nni. Netta d akk i yebna deg Lezzayer. Ddrem annect-nni aṭas. Ma yeddrem wayen i tebna Lezzayer, wagi ma tebɣiḍ ad twaliḍ maqam cahid, wali-t kan deg 100 frank. Dayen. D acu? Ur tettɣama wara laxer. Ur tettɣama wara, ad iliḍ aẓekka meqqer mliḥ. Meqqer. Amek ara s-semmin afra aẓekka-agi? هنا تستريح العاصمة. Dagi testeɛfa Lezzayer. Axaṭer tura dinna deg Lezzayer, ma truḥeḍ deg ubrid. Nekk axaṭer mi ruḥeɣ, axaṭer mi d-uɣaleɣ ar dagi, mačči kif kif rwaḥ d tuɣalin. Mi ruḥeɣ iman-is. Awa, mi d-uɣaleɣ d titan daxel yerna sdaxel. Ḥku-yaɣ-d amek i truḥeḍ, amek i d-tuɣaleḍ. Ḥku-yaɣ-d akka kan neẓra amek i truḥeḍ. Ruḥeɣ abrid, abrid, après mi d-uɣaleɣ, ad ruḥeɣ s ubrid aqdim, ufiɣ d aṣeḥ d abrid aqdim. D asif, d asif, d asif, d asif. D asif. Llan imukan ufiɣ-d, ma d-tafeḍ tura keččini deg ubrid ad tedduḍ, ad d-tafeḍ nnejmaɛen akka waman. Ttnejmaɛen deg ubrid. Axaṭer nekkni ma ur nnejmaɛen ara, pour rien. Ilaq ad nnejmaɛen, ad d-iban belli iwet-d ugeffur. Déjà xuṣṣen waman. Tamurt-nneɣ anda iṭalayen ma iwet-d ugeffur, Allah ibarek. Ara iberdan. Ad tiliḍ akka, par exemple, balcon, twaliḍ nnejmaɛen waman afir deg uxxam-nwen. Ad tiniḍ, Allah ibarek, atan iwet ugeffur, ça va. Allah ibarek. Ma ur nnejmaɛen ara, pour rien, ilaq ad nnejmaɛen. Ma d-awḍeɣ ar dinna s ṭunubil-agi, xedmeɣ-as yiwet lɛefsa, ttɛeddayeɣ. Tettɛeddiḍ akken deg umdun-nni n waman? Deg umdun-nni. Amek? Xedmeɣ-as i ṭunubil mode bateau. Mačči mode avion, xaṭer mode avion, pour rien, winna, mode bateau, nettruḥu d aɛummu. D aɛummu deg ṭunubil. Lmuhim, ad tiliḍ ɣer ccɣel-ik. C'est un plaisir. Llan des fois, akkagi nɣelli deg iberdan, ɣas ṭunubil ad teɣliḍ. Xaṭer llan les regards ur sɛun ara tidima. Tamurt-nneɣ akkagi, Allah ibarek nekkni. Ulac tidima. Ma tarumarkiḍ nekkni deg unebdu, neɣ deg ṣṣif. Nettruḥ ar unebdu, asmi-s ar lebḥer. C'est sûr. Ma deg ccetwa, ad tt-id-ttruḥun ɣur-neɣ. Tt-id-ttruḥun ɣur-neɣ. Ad tiliḍ akka afir uxxam-nwen, ad d-tafeḍ d aman akk. Ixuṣṣ ukrukudil. Timsaḥ! C'est un plaisir. Ṭunubil-agi, si truḥeḍ akka, d acu-tt yeɛni? Smeḥ-iyi. Slaɣ tura. Après mi ruḥeɣ akken Lezzayer, tedduɣ akkagi. Abrid. S wallen. Iḍlaq. Mi s ṭunubil. Ifraq. Mačči kif kif. Wissen anda tiɣmert ad k-yawi. Ad tkecmeḍ ɣer l'autoroute, ad teksilireḍ, déjà Ɛezrayen deg Lalman i yettɣama. Ɛezrayen, ihegga-d adossier-inek, mazal kan ad imarki isem-ik. Ɛmer, ɛmer-it. Dayen, d acu-ten idammen-ik? Idammen-nneɣ, axaṭer nekkni deg Lezzayer, yiwet n lkalite akk i nesɛa idammen. Idammen? Acimi yiwen lkalite, llan Paul, llan, llan. Xaṭi, nekkni yiwet n lmodèle i nesɛa. Acu-t? Nekkni idammen-nneɣ ur zeṭṭleḍ tifawt. Neẓḍel akk. Ɛni deg lebɣi-nneɣ yella, ula ma thedder kan akken aql-i ça va pas. Tikwal bɣiɣ ad, voilà, voilà. Nekk ad ruḥeɣ, nekk. Ha? Nekkni lukan nruḥ ar Fransa, ad nmenni ad nqerreb ar Kanada. Ilmu, la ɣaleb, nḥemmel tikli. Neɣ après ruḥeɣ, neɣ abrid-ak. Après, yiwen uxmuj neffer s ṭunubil. Xmuj? D tuffra. Daxel l'autoroute-agi? Ak. Après, yeffer. Nruḥ nuli-d ar zdat. Après, laḥal ad nruḥ, nuli ɣef yiwen ududan akkagi. Nuli. Atan asufella ududan d acu twalaḍ. Twalaḍ ar zdat-ik? Kidda s teqrib. Uliɣ sufella ududan, i walaɣ sman i d-iteddu. Tellement ɛlay ududan. Ɛlay mliḥ, wala meqqar ududan ccek. Ɣur-s ad tmel ayla ccek. Awi. Hada lin ɣur-s ad ṭṭin ar wagur. Après, ma tarumarki tura, ur ẓriɣ, xas tettɛed, ruḥ ɣer Lezzayer. Nekkini? Aṭas tikwal. Ruḥ. Ur ẓriɣ ara ma ẓriɣ tura deg Lezzayer, acu ufan deg lɛefsa, ad tt-rren, ttmali l'autoroute-nni payante. S lexlaṣ. Ad tedduḍ deg l'autoroute, ad tafeḍ belli payante, ad txellṣeḍ. Ad txellṣeḍ. Pour rien. Pour rien, ad tettwaliḍ. Pour rien akk lɛefsa-nni akk, pour rien akk, ad k-d-iniɣ ayɣer. Normalement, deg tmurt-agi, ad tedduḍ deg l'autoroute, ad tawḍeḍ ar umkan-nni. Ur ad txellṣeḍ lḥeqq n l'autoroute-nni. Normalement, hna k-id-ixellṣen, ad k-d-fken les primes de risque. Fehmeɣ-k-id. Risque deg ẓẓal-ik. Déjà, ma truḥeḍ ad tawḍeḍ ar Lezzayer, uqbel akk ad truḥeḍ ar ccɣel-ik, ilaq ad truḥeḍ qbel ad tkunṭruliḍ les reins-ik. Isma d mdekkalint. La ɣaleb iberdan, ixemjan, idudan, ɛezrayen, lmacakil, iɣeblan, iḍulan. Aṭas, aṭas. Ɛni nwiḍ ma tmuḍ deg l'autoroute-agi, ɛni nwiḍ akka d-kksen s la raclette, ad d-iniḍ d udi, ad teḍluḍ, ḍellu kan. Aṭas i yettmettaten, yeɛni, l'autoroute-agi. Ma ɛezrayen ur k-yettḥasab ara, ur swivu. Ṣḥab l'autoroute n Ḥeddad akk ad ɛeddin. Ad ɛeddin. Ur swivu, ur k-yettḥasab ara. Ma bɣa d-tiniḍ mačči d la faute-nsen, llan wigad ɣeṣben daɣen. Ha? Ɣeṣben axaṭer deg iberdan. Xaṭi, llan kra mačči d aɣeṣṣab, d akuki. D akuki. D akuki. La concurrence. Leɛna Rebbi lɛebd ad k-d-iṭṭfen 150 s kiyu. Ur txaraḍ teṭṭfeḍ-tent-id keččini. Ba ṭṭfeɣ-tent-id. 150? Ah. Ur uzmuḥ bessaɣ. Ad tsetḥa, tuɣal d tazeggaɣt. Ur tennum ara. D acu i tt-takin? Kiyu, kiyu. Muḥend Arezqi. Ad tedduɣ akka si Lezzayer. Nniɣ-as ixef ur tqelliq ara. Kemmel les Chinois. Tajarit n les Chinois. Lkudru n les Chinois. Axxam d axxam-im. D acu ara tagadeḍ neɣ d acu ara tkukruḍ? C'est de la famille. Tesɛa problème, tettsetḥi cwiṭ ma iwala kamyun. Ur tettili ara bien. Uzzal-is ad ṣṣeḥ, uzzal, uzzal. Uzzal, ça va, ma tsebɣeḍ afus-ik ad d-teldiḍ akka kapuc ɣer tebbaṭ n ilṭu. Tin lkid li yelɛadin, lmasin-is zik, ad s-igzem ssqef-nni, ad d-yekkes ɣur-s lexrif. Axaṭer tamurt-agi, neɛma ma d-tekkreḍ ṣṣbeḥ, iberdan ččuren. Ad truḥeḍ ar ixeddim, ad d-tafeḍ lkumbra. Ma tdubliḍ, ad k-kksen lpirmi. Iban. Ma truḥeḍ s leɛqel, ad k-kksen ixeddim. Ma tuɣaleḍ s axxam, ad k-kksen tameṭṭut, mačči d argaz. Ur txeddmeḍ ara, wagi ur ixeddem ara, ur ixeddem ara axxam. Ilaq ad d-tekkreḍ ṣṣbeḥ uqbel-ik. Asmi ilaq ad d-tekkreḍ après ad d-takiḍ. Ad d-tekkreḍ, ad d-turukreḍ, ilaq ad d-tekkreḍ mertay. Abber ḍebba ya bba. Awa tamurt-agi, ḥebsen-iyi deg ubaraj ḥqa dinna deg Lezzayer. Fkiɣ-asen l'assurance. Temmut ula ma yeẓra. Ẓran. Ayen ara deg batwar ar ubaraj. Ur tt-id-iɣri wara? Da? Iṭṭal yeqleb yerra-tt-id. Wala ma yeẓra déjà ksiɣ d taqdimt n zik. Ttkeɣ l'assurance n Ḥmud Buɛlam. Ancien modèle. Déjà l'assurance noir et blanc. Noir et blanc. Leɛmer ẓer deg ṭṭaṭa. Leḥqer n tefliza deg tmurt-agi. Lmuhim, lecɣal-ik. Après, iruḥ ixdem abrusi. Ẓer ɣef acu akken iruḥ ixdem abrusi, amenyul. Amenyul. Amenyul-agi tura yella, yella. Yella. Nniɣ-as a weldi, netta la sawen amenyul, zeɛma ɣ-t-id-tefkem, ur ɣ-t-id-ttakket ara, daya. Tma lmexxar. Ayɣer ay txedmeḍ abrusi s umenyul? Netta la sawen amenyul, normalement ɣ-t-id-tefkem, d lḥeqq-nneɣ. Ur ɣ-t-id-ttakket ara, ur ttebrusi wara. Kit. Ih, ur ttebrusi, ur ttak amenyul-iw, a lehna a zzin. Nettɛici light. Lḥemdullah. Yerna nekni deg tmurt-nneɣ neqqar kan lḥemdullah. Ad tafeḍ zdaxel uqiḍun 17 yid-sen, 28 yid-sen, izmer ad tafeḍ garen deg uxxam trois huit. Ad teṭṭes l'équipe-agi, ad tekker, ad d-tuɣal l'équipe nneɣ ad teṭṭes. Normal, asiḍ ma ṣafi kini j'aime. J'aime, wala, mwah. Lḥemdullah, ya Sidi Ṛebbi, yefka-d Ṛebbi deg lxir-is. Ad tafeḍ tura tazdubbar, ad tafeḍ imabli akk. Diri lekdeb-agi, diri. Ala, a Sidi. Yella lixṣaṣ ameqqran, quand même, akken yebɣu yili lḥal, neɣ? Ih. Les problèmes, lixṣaṣ aṭas, les qualités. Les problèmes, lixṣaṣ aṭas. Tamurt-agi-nni-nneɣ tura. Tesɛa rruṭar yerna truṭar. Rruṭar yerna truṭar. Tfehmeḍ? Axaṭer tura nekkni, mačči d abɛad i tebɛed fell-aneɣ Fransa, parce que ad tt-id-nessiweḍ. Xaṭi. Nekni lukan nruḥ 1000 à l'heure ar zdat, Fransa ad d-tuɣal 8000 ar deffir, nettemlili wa xaṭi. Tma mačči la question les kilomètres d teqsiḍt. Xaṭi. Nekni tigagi leɛwayed-nneɣ, akka i nennum. Akka i nennum. Nḥemmel akka, a xuya, c'est un plaisir. Ad d-tekkreḍ ṣṣbeḥ tura, par exemple, deg tmurt-agi, neɣ ad d-tafeḍ zeddig akk lḥal. Ah, ouais, ça va pas. Iwacu ça va pas tezdig? Ah, ouais, c'est un plaisir, ay aḥbib, wa. Ad d-tekkreḍ ad d-tafeḍ amurḍus zdat deg uxxam, ad d-tafeḍ la nature, leɛwayed-nneɣ. Ad d-teffɣeḍ ɣer ubalku, ad txedmeḍ akka cwiṭ rriḥa n leɣbar. Yiwet ddunit. Neɣ ala? Ah, ouais, c'est un plaisir. I wanda i tzedɣeḍ kečč a Mass Muxtar? Semmeḥ-iyi, anda i tzedɣeḍ, zeddig lḥal neɣ mi d-tḥekkuḍ akka? Ça va, xaṭi, bien deg wasif. Xaṭi, lḥemdullah, deg wasif ufiɣ iman-iw. Tufiḍ iman-ik deg wasif? Weḥd-k i tettiliḍ dinna neɣ lǧiran? Zedɣeɣ akkin i tella yiwet tǧaret-iw, ṭubba, tesɛa Ṛebbi ɣef yisem-is. Taǧaret-ik toujours tagi. Xaṭi, d taqcict, isem-is nɛas ṭubba lɛali. Tiḥerẓ Ṛebbi. Neɣ mi ttɣamaɣ akka deg wasif-nni. Après sxeẓreɣ, axaṭer nekk sɛiɣ akeddar akkagi. Asma f yisem-ik i yerra akeddar-agi. Qubleɣ-t. Après srugen-d ar din arṣaḍ. Mačči la poubelle. La poubelle. Aṭas. Ad twaliḍ akkagi les sachets, axaṭer dinna les sachets kter lɣaci. Dinna ad twaliḍ vert, marron, bleu, bleu. Les couleurs, les couleurs. Moi, les couleurs. C'est un plaisir. Tma nṛummu d ijeǧǧigen ugar. Xaṭi, nekni ur nezmir ara ad nexdem ijeǧǧigen. Les couleurs-nni les sachets axir. Après ma d-iwet akken ugeffur, ad d-itteffeɣ akka. Ɛṣir la poubelle. Ɛṣir. Lmaqaruni iman-is, lɛeḍs iman-is, spaghetti iman-is, c'est un plaisir. C'est grave. Nekk a xuya d ṭṭṣam, ur witeɣ ara akka d ufwa ar dagi tizit, ur gganeɣ ara. Ya, taf mačči tizit i yellan din. Si, acḥal tikkal ad ṭṭseɣ, qqareɣ-as ya, aqs-iyi ad ṭṭseɣ, a sidi. Non, non. Ṭṭseɣ, ṭṭseɣ, non. D ṣṣeḥ. C'est un plaisir. Mbeɛd tcetkaḍ-asen i lǧiran i d-ittḍeggaren ar din, neɣ? Acetkaɣ-asen i yiwet taddart dinna, nniɣ-as ur ttḍeggiret ara akka d tasawent lmaqaruna am tinna, neɣ les frites am tinna, izad-as zzit, sengẓeḍ zzit, tḍeggreḍ ma tebɣam ad tḍeggrem. Axaṭer lerẓaq tura yuɣal yettwaḍeggar, mačči am zik. Ilaq ara ḍeggren. Zik tettrécupéri kullec. D ṣṣeḥ. Tura après tettrécupéri uzzal, ttḍeggiren lerẓaq. Yeqleb lḥal. Ata yiwen lweqt ad ɣ-récupérin même nekkni. Ma ɣ-txedmeḍ recyclage deg lehna. Ṣelḥeɣ mliḥ d lpnu-kini. Wallah, ṣelḥeɣ d lpnu. La ɣaleb, tagi d leɛwayed. Akka i d-nufa nennum, mais lḥemdullah daɣen toujours. Wagi tma d ayen i tesɛeddaḍ deg wasif. Ha? Wagi deg wasif, yeɛni. Ɛni la lixṣaṣ deg wasif? Ad qqimeɣ iman-iw, ttmerriḥeɣ, ttɛeggiḍeɣ, deg wasif yettawi ṣṣut. Yettawi ṣṣut lḥal. Neɣ a mmi, asmi, déjà, asmi meẓẓiyit, nettruḥ ar wasif, nettɛeggiḍ, nettɛamda. Hey! Yettawi ṣṣut. Nekk dinna, par exemple, deg wasif, ur ttuẓumeɣ ara. Ur ttuẓumeḍ ara? Nekk axaṭer ttlaɛabeɣ-tt dinna am akken, amkan i qqaren-ak mezdu. Après, nekk ma ɛeggḍeɣ, hey, hey, hey. Ina Remḍan neɣ ulac, ulac, ulac. Isma trépondreḍ i yiman-ik. Atta, ččit, ččit. Tma fayeg ur ttuẓumeḍ ara. Bon appétit, appétit, appétit. Iɛedda. Nekk i d-yennan, nniɣ-as, ila Remḍan neɣ ulac, ulac. D asif-nni i d-yettrépondin. Ččiɣ. Ad teččiḍ. Axaṭer nɛas, ay aɛessas deg umkan-agi, err-iyi-d s wawal. Ad k-d-rreɣ. Ila Remḍan neɣ ulac, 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 ulac. Ad ččeɣ, ččit, ččit. Tufiḍ iman-ik dinna tettcewwiqeḍ, tessefraweḍ ahat dinna. Alḥemdulillah. Weḥd-k. Ttmerriḥeɣ, ttberriḥeɣ, ttɛeggiḍeɣ. C'est un plaisir. Awa, asif. Ɛeddi-d. Deg wass, ncallah, ad Ma tarumarkiḍ ma d-tɛeddiḍ afiri deg wasif, tettili tasemmuḍi. Qqaren-ak tettili nnesma, d tasemmaḍt akkagi. Ilaq ad teẓreḍ belli ilili, tessneḍ ilili? Ilili, bien sûr. D arẓag. Ilili-nni tura yettfiltri l'oxygène. Yettfiltri l'oxygène. Ur tessineḍ ara annect-agi? Ad teɣreḍ, Allah ibarek, teɣreḍ. Bien sûr, ma telliḍ deg wasif ay aḥbib, ad teɣreḍ ayen yeɛnan asif. Aṭas n la nature mliḥ kečči. Ayen yeɛnan asif, ad teɣreḍ. Ad teɣreḍ. Ala. Safi yettfiltri l'oxygène, yeɛni lɛis l'information. Ɣer-it ad teẓreḍ. Ntek ṣṣeḥ. Iḍurr-iyi tikkelt iɛeddan, yiwet lḥaǧa tḍurr-iyi. D acu i k-iḍurren dinna, a Mass Muxtar? Ha? D acu i k-iḍurren? Asmi d-nufa akken lehlak-nni, win akken-nni. Bu tekmamt-nni. Bu tekmamt. Wagi d isem-is, tufiḍ-as-d isem. Bu tekmamt, bu menyul-nni. Bu menyul-nni. Tufiḍ-as-d isem. Asmi d-nufa ttdewwiren akk dinna s ufurgu, walaɣ lɣaci ttɛeggiḍen. Aɣurwat! Ixemmet n uǧahin! Ijmeɛ s ixxamen-nwen! Ḥerṣen-as eau de javel-agi, après ssirid din eau de javel, ḥerṣeɣ-ayen ublaḍ almi yesɛel igzima. Safi, tdésinfectiḍ deg wasif? Tdésinfectiḍ deg wasif, akken nwiɣ kan. Après walaɣ medden rran-ten ttemsalamen akkagi. Ah, s lbunya, mbeɛd kan, mbeɛd, mbeɛd. Akkagi. Ad yernu aseggas ad nuɣal ad nemsalam s Bruce Lee. Wexxer akkin. Dduqel aḍar. Imi izad akter. Ha? Imi izad. Du. Malak isenṭaḍ. Imar les Algériens ur sɛan ara lmacakil. Sɛan ara les problèmes. Yerna la réalité tettbala, ur d-ikcim ara ɣur-neɣ. Ur d-ikcim ara? Avirus-agi? Ur d-ikcim ɣur-neɣ, yezmer ad t-id-teffeɣ tbuzeggaɣt. Avirus-agi ad t-id-teffeɣ tbuzeggaɣt. Avirus-agi, en personnel, ad d-ikcem ɣur-neɣ, ad t-id-teffeɣ lḥebb. Ilaq ad ixdem takmamt. Ur ɣ-izmir ara akk. Ad iruḥ ar dadda-s Muxtar, ay yekcem deg tɛaca deg wasif. Baṭanti. C'est pas possible. Eh ben, avirus-agi tafeḍ yeqqim deg wabɛaḍ tɣemmar akkagi. Tafeḍ yeqqim deg wasif. Yeḥzen. Neɣ xaṭi deg ssuq i iḥemmel ad yeqqim. Tafeḍ yeqqim deg ssuq. Iwala axaṭer kul ur nettagad ara. Allah ibarek. Iwala lɣaci ttɛeddayen. D acu i yettɣenni uvirus non personne? Yettɣenni ɣef yiman-is, yeḥzen. D acu i s-yeqqar? Comme si je n'existais pas. Ils sont tous passés à côté de moi. Ulac wara yenṭeḍ. Ulac wara yenṭeḍ akk. Ala win ad t-id-neṭḍen. Iwala mačči d ayen ay yehlek akk. Yufa-yaɣ-d yiwen lmudal. Awa, ma ɛla balna-s akk. Zzit uzemmur, nečča bien, xaṭi. Ruḥ ɣer sbiṭar uqbel ad d-inufu lehlak, neɣ xaṭer slan qbel seg sbiṭar. Atan deg sbiṭar, safi, sila-s. Araju. Mačči lliɣ deg wasif. Ruḥ ad d-wteɣ tizegnit. A sidi, aprufiɣ yiwen ṭṭbib akken iɣum akk iman-is. Nwiɣ yettḥejjab. Nɛas ɛni d ccbaḥ i yecbeḥ iɣum iman-is. Bessaf. Après nekk a weldi, nufa-d yiwen lehlak iḥekku-yi-d akken akk. Acu teẓriḍ ulac aya? Acu teẓriḍ? Sers teẓẓay-agi. Après dagi couloir-nni di sbiṭar. Couloir. Mugreɣ-d tfermlit, tma taǧaret-iw cwiṭaḥ. Na saḥit a Nariman. Nariman. Après, twexxer takmamt-nni. Ffɣen-as-d les moustaches, nna semmeḥ-iyi a Ɛetman. Safi, ma d keččini, yesɛed-itt, ma tkun. Yesɛed-itt. Akka. Iffeɣ-as cwiṭ n Ayt Mengellat dagi. La semmeḥ-iyi a Ɛetman, leɛna-k ɣelṭeɣ, leɛna Rebbi ma ssmiḥeɣ. Wagi tura deg l'hôpital imi telliḍ. Ah, deg l'hôpital, ya. Axaṭer lliɣ déjà dinna helkeɣ, déjà yiwen lweqt akken walaɣ akk à peu près le modèle amek i iteddu. Jerrbeḍ. Ya, dinna deg sbiṭar. Asmi lliɣ dinna deg sbiṭar, iruḥ-d yiwen umɣar. Après, yebɣa ad iẓer mmi-s, ma yuki-d. Yewwi-d mmi-s ad s-xedmen l'opération. Yesteqsa-d fell-as. C'est normal. Yebɣa ad iẓer ma yuki-d, iɛedda neqqim ɣef yiri n lbluk, akkagi, yeffeɣ-d ucuriji-nni. Ini-as i mmi ma ça va, ma yerra-d lexbar, ma ur t-yuɣ wara. Ini-as ucuriji-nni ça va. Ini-as l'opération yerra-yi ma d mmi-k yemmut. L'opération yerra-yi mmi-k yemmut? Eh, normal, deg ɣef l'opération. Safi, basé ɣef l'opération, basé, ilaq di ḥal, tisaḥla. Ha? Normal, yemmut, yemmut, ɛni sbiṭar-nneɣ akka i ixeddmen, ad nɣen yiwen, sin, après serrḥen ifassen-nsen dayen. Ccɣel umaṣwat ad ibnu lḥiḍ, ad t-isɛewwej, après serrḥen ifassen-is ad t-iqɛed. Kif kif ṭṭbib ad iqum wagi, ad iqum wagi, dayen après. Yesɛa wara droit à l'erreur. Ha? Yesɛa wara droit à l'erreur, mačči d lḥiḍ. Ah, tikkun yesɛa droit, normal. Ma ad tuɣ tura, d acu i ineqqen lɛebd? D acu i ineqqen lɛebd? Aṭas les maladies, les accidents. Xaṭi. Zid d acu i ineqqen lɛebd? D lmut. D lmut. Yella wi tenɣi wara lmut? D lmut akk i ineqqen. Akka neɣ ala? Ad temmteḍ am uvirus-agi d-snufan akka tura. Qqaren-ak yettenṭaḍ. Qqaren-ak akka ikcem, ad temmteḍ. Yella wi yemmuten deg uxxam? Lḥemdullah, ulac wi yemmuten. Mmuten akk sbiṭar. Safi d sbiṭar i ineqqen. Sbiṭar i ineqqen. Akked n tizegni sin d abrid a yemma, 3 jours. Ma ssired deg usirid n Rrez, baki tsired deg sbiṭar yerna-s Ariel. Awal ur k-ttwalin ara, bard baya ba. Ak brikulin ar daxel uẓekka, tgren leplaṭer neɣ wissen akk d acu d agejdur-nni tura, yaḥ, ɣummi-t! Ɣummi-t, ɣummi-t, ɣummi-t. Likidit kan akkin d aya. Après nuɣal tura, aql-aɣ deg lweswas akkit. Deg lmacakil, les problèmes, dduqeḍ aḍar-ik, la lɛibad divorcin tura, deg winat-agi, deg lehlak-agi. La lɛibad divorcin. Sɛiɣ yiwen n ɛemmi nekkini yeḥka-yi-d akk lmuselsel amek i yettwaxdem, yessen-it dayen. Muselsel? Yettnezziḥ la tili. Tagi d-tehdan, ɛeddaɣ-d akkagi ɣef yiri n uxxam-is, ṭṭalleɣ ɣer ufrag, walaɣ s uṭabli. Allah ibarek. S uṭabli? Nɛas mselxir a nanna ɛemmi. Nanna ɛemmi. Acu as-tiniḍ? D nnuba-s. D nnuba-s tkuzint neɣ wissen nnuba-nneɣ. Amek i yettaḍwar, amek i yettidir aya. Heureusement tella lmut.